Müngüberige. Бюджеті карбыста қамурға бар бұджон. Джекер кәттіргер көрілдер өйі білдер анырға депутаттар әбі үбіләхіні чөпчі ұжы тоқтақы ден Илдар хан әтті. Россия правительствата бәйтен бұл үлбәк қығылағы бюджеттен қырағы қыратағы бюджеті олар көрінеттен өрді біт білден тұрар обырын әттігер. Әті хабылыла хаус статияларғынан барын әттігер сумма әлбейді шолқай. Анал байынна жайға сылжатшылар бұл сыллағы транспорт нолуғын төлі бүріттен бос қолын ұқтыра. Приморский крайга бар байына часка білімнене аға сылдар олаттары бүлілуғын делегацияты көрсен. Салаттар көсіпті малы салы теретті. Әрдік әлемет бұл барықта олаттар бұтын әрдік көрсен, әкендерін берен. Асмын әдел ұстата кәтән көрінен Орвиннан ұлжы республикаға эпидемиологическі кірбейіне көғар бұд. Очень такой жаркий поединок. Ждем. Эгис Ахасыр информационный берег үні түміктер тағарытын көріғыт. Студияға Алексей Семенов әлейбен дұра болырын. Әйілге республика бюджетігер бұста құмурға бар бұджон декәргеттергер көрілер өйе білдерін үрға депутаттар әбі үбіләйіні чөпчі ұчот тоқтақы ден Илдар хан әтті. Ол күрдік бүгін ел түмен ұшарытта сессетігір депутаттар республика әйілгі қағанатын бастықы ағытын бігергеттілер. Оны тағынан 39 ұшарытта пленарда мүнняқа депутаттар өпсеттердің тантасы бапыруғы көрділер. Қанлық чөпчі бапырустары тарибеттарын бейірділем. Иван Яковлев, Салгыр. Билден туран келер сыллағы республика бюджеті экономика бетенгі турар кемігер ұлыларын депутаттар белетілдер. Итерері келер сыллағы бюджетке республика социальне бәхінхе барыта кейде. Итерінде федеральне бюджеттен көрілілер дотация кемеге онынан қалы. Бұ Айшен Сергеевич Николай бәтін әтейтігер бәтін бапырғығар үрбек қығылағы ұрвеннен қалырын. Тағымған қалырын ирдеспетін Совет Федерация ғалайашыта дағаны. Валентина Ивановна Матвиенко дағаны, онына бұл үп министері сөбіләспіттері. Онан бігеге бұл ұра үкі сағыға датацияға әбі үкі тіхінші үбек қығылдағы құл ұра тағымынан көрдіққа 6 миллиард құрдық сумманы кәтіғі біт. Айсен Николаев келер сыллағы бюджеті үлінарға депутаттар бұста қомурға ұрылан бар бұл жону, оны кенелер жекергеттерін өйір мерені ұчоттуларғар, итені тұғы хайстуатын салатын өйір тәрәхіне сүрін болғымтыны ұралларғар әтті. Қолы бұра ағын әрі сылға республика тұтақ салатығар 13 миллиард көрілі бүт болағына келер сылға интен итағаға соғы боларын депутаттар әтелілер. Сұрақ қайысқаларға әбілден сәтті. Онан бастықы онына 2 сағы кәрдігер әлбәқ түйімәқтәқ үлебегіні кәтәр. Манысырға сір ұчастығын ұларға өчіраттабыт әлбәқ оғылағы ұларға тұғыламыт сокуын бұрайығын депутаттар маңнайғы ағыға ұлыннылар. Докумоңы сұрыларынан өчіракқа тұрар жекерген ұчастық онығар 200 түхінші сол көбайы ұлықтарын сөп. 15 түхіншіттан таққа жекерген өчіракқа тұрар. Оны күтчеті сұлттан бұра бұйтылыстыва ғақуын барылын оңырын, қолы бұра бұ өчірат оңынғар, өчіраттан тақсыр түгенгер 200 түгеншіні ұланғын, бұ бірді түлінер көмі болар, ол оны ұланғын қолы бұра бұ жиған тұпсырарғар, бұ жилищіні условияны тұпсырарғар аналлақ қатчы болар. Иті сақуын барылы лоққа кердіғіне өчірікі тұрар ұл түрден бірігіна қарчынан ұлыға дейін ағын соттан олар-олар. Итінден ан 200 миллионы тұрықтырам. Опсайынан түхі дәбі жөті ұлынарға кәкке мәхей ұстық барын ехін бірабытылыстыва да жокутаттарда ұрқызылардан итағаға соқ кәмейі ұлынар сұрықтақтыр. Манақа республика қағынатығар балатша үбі ағы келелерер тәрілтелер үлелері тахарылағын, қорытулағын депутаттар бәлетілілер. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Жокускай. Анал байына жайығы сылжатшылар бұл сыллағы транспорт нологын төлібіріттен бос қолын ұқтара. Онынан аң нолог органыға сайыбылығыне берелілері ірдемеден Айсен Николаев чөпчілата. Сокон күйігер кейдіғана анал байына жайығы тұлақтыра тұта тұстақ нологтан бос қолын ұлдыр. Республика Сокон үгір сөпті бәр бірайық чүгастағы кәңгі үлтімен көрейтігер кейдіға. Бұл чәпчетінен олуыны үйірбет өрдіс күнінтен сағалан мобилизацияламыттар, байынай сұлыспаны аспыттар, күтті сылжатшылар, бағатынан қаттырағынан бар бұттар, туғын алла.
Антон Хомурга бар биттерге гуманитарны көмес алғаннар, Бүлюлуғын делегацията аспытны делега Приморской крайга бар олаттыр көрсін салатырга сөптіақ малы салы теретті. Итін тәңі ғылус апшестендіктері ме ас өл идентик сәрділер, онына байына жайы бола тұрар серігер барар олаттырға алғы серін оңырдылар. Делегацияны күтті бейі корреспондент Анна Васильева сылжысты. Бүлүлүгүттөн быстак кемне комурга барбыт уолаттарга кылгас кемегер арас көмө комуллан аспыт неделага тексерилинне. Онуга дойдуларын актыбыт байыстар жоннуруттан кехи тутан олус үрдүлөр. Мен 13 октябрь күнү кылдым. Аты бәм добровольно. Адак мына сакадар бакпит. Ону бары бәбәдин туту деп аты шуге. Ата бу бәбү көрөк бүтүн бидеп бүтүн багара бу жинняты тук болуп турардын. Bir sakalar ki bu da kutu onu kim kıyı? Onu ki yakundu kanalı bağlar ulaştı. Bana şu yuva ulaştı, bebe bir de pedişkala havut. Galanı mutlu bari etenge doğru bayıbıt, şu yuvut. Onu galanı kutu makka hediye kanalı. Улуу салалтыда хомурга барбыт уолаттарга араас көмөнү төһө кыылларынан тутатына оңорор колубура анал байыны операцияга ыңырыллыбыт мебель оңорутунан жарыктанар икки кыра оголоок предпринимательга кредитин толору сабарга көмөлөстү. Онтон бу ыракан кемиңе биги олуктоо жаалтабыттан көмө көрүлүлөн да уже качандан көмө көрүлүбүтө онотон кергенин бээте бээ олуктоо бээ жылытынан жарытына жыбыт болан олонтон ылбыт кредитин ийин барытын толору хаппыттара онтото бие колок күстэх сүрдэх өйбүл болар онотон оглор бут эти огоуяныга иген босго жаллар игинден онотон илдар хаммыт программатынан эме этең оглуктаа көмө бөгөтө бар этинне ме бебет заявление бүтүн турган бербиппит. Улуус делегацияда аспын неделага Приморский крайга бар уолаттары көрсөн тахагастары тиердибитин кенне аны улуус общественниктере эми аз үөл илжен тексердилер. Уанна байына жайы боло турар серигер барар уолаттарга алгы сиерин оңордулар. Басы группа хыла хорга ден эрдек элемет бу барыктаг уолаттар бүтүн эрдек өссөн хакеттерин берен ден эте холор ол курдук бүгүн 2 батальон Сергеевка бар байына чачы уолаттар бүтүттө бардылар. 2 группата калбыт көмөнү бардын киндерими байларатта 200'ten такка келени жекелилер олун та перевие уже та бебит улус өтүттөн уйнамыт агалбыт Белеген улустагы сухал ыстап комурга ыңырылган бар бүджон дие кергендерге көмө оңорорго күйү уурар. Уанна байыннай үөрагы аатчыларга эмие би дилен көмөнү оңорорго үлелеһер. Анна Василеванын Кенти Колесов Саха телевидениеда бүлүү. Мобилизациялы үмүт байына сылыс палактар жегергеттерге көрүлөр өйөбүлөр кайда кылабыт. Бутунан Лилия Уваровская информационный графика комитетинин оңорбут материалдан сейили болгоюн билсин. Кеме меретин ылыга сайыбылынына ханна туталлары. Өйөбүлөргө сайыбылынына Элбехонгону толорор кинге эбетер yakutia.ru сударстынай уна муниципалдын өңөлөр порталларын үңө берегет. Муну хасайыбылынына бу телебидикке көрүнтөн биригерере берерге тогостоо эки сирге косыты кеме меретин ылыга Элбех биремени ирдега. Кеме меретин туганачы боюны сулс палачыны кытта сахасирин территориятагар биргалар бу болуктаг. Ал курдук сайыбылынына жекергенчилеттер манды кошартынан берелер. Бастатан туран байыны сулс палах законына икергене. Эккенен эройок болуу законунан регистрацияламатах боллагана, биргалар бу куттугунан тоголур, үхүс номердаг справканы көрдөрөңүт сайбыланыны суруягат. Онтан байыны сулс палах кергене соок боллагана сагыттан тутулуга соок оголора сайбыланыны береллер. Эскутин байыны сулс палах кергене да огота да соок боллагана сайбыланыны төрөппүттере эбетер көрбүт иппит жана береллер. Пыста кумурган ырылыбыт ботелде бүт чугас жана соок боллагана көмө меретиналарга кааныру аймактары тухандыктарын сеп. Байыннай анал сарудагы толоруатчылар жекергеттеригер тоок көмө көрүлдери. Илдархан Эсен Николаев байыннай сулус палактар уанна быста кумурга барбыт жан жекергенин өйүр жаһалларын черчесинен сайыбылынын суруян казда көмө меретин сөптүбөхинерин ылыкка сеп.
Bastıtan turan soğuz balaçı jekergeneger 200 tığınca halkobay bir kemne ağı tölöbür görüller. İkkihinen ağa anal bayanı jayga sılcar kemeger oğu huyanın tölöbürütten boskolullar. Manetene behesten 11 klaska dere öğrener oğulurgar bosko ahılık, etenine oğu çöpdegirder lağırdırgar bosko putiovka görüller. Mobilizasyalanmıt herkihe ota Respublika büdgetin übün soğutugar hürdük onna orta tussalağı öreğe bosko öğrener. Manetahınan bayanı soğuz balağı ustujon oğutugar anal stipendiya görüller. Төрөппүт анал байыны жайга сылжар кемегер стипендияны хандык студионнар ылаллары. Анал стипендияны байыны соус палаатчы студион огота хандык программадан өрнөрөттөн тутулууга суох бары өрөх тарилтеттен ылар. Маны хасай булганыны сурярга өрөх местеттен справка онна агата байыны соус палаах болорун тоголор документ эрденер. Стипендия кеме 5-тынча 6-мөхсәттә хукубай кетеңне һәр ыяы төлөнөр. Республика тагы огоч дигердер лагырдырыгар халтаңар састырыттан Уанагы састыргер дере олар босқа путевкалалар. Күхінгі күхінгі уанна сасқы біремеға жықускайға бәсчакда кенге сунтарға сир устара санаторийға сменалар арылықтара. Онтан сайынғы каникул кемегер бары оғысын енар чөпдегердер терілтелергер лағырдар өлелектара. Сантар болла хайылдар ханайсы Николаев байынны жайы соус палатчыларгар көрүллер төлөбүрдери тыырыны хетинне магнеги күнүгердери түмүктүргө сурудактабыда. Санатабын быстак кемне акмур тугунан айтыларга сихилий хоруу сүй сүрбекке нөмерге сухал линия гарыен билсек кысып. Антон кимнахлар гасыны нықтарай. Ол күрдүк босқо жалга тухана жалга быста байына кумурга капсып жон жекергеттерин эйе мерелерге кийсер. Sosyalne öbülü Sosnovay bor sınyalan ona çepdigi dikine setinye hette günten sağlığa. Sınyana kalıqta oğulur tühersindergar kollegam Tatiana Filipova sılcan oğulur kıtta körüştü. Sosnovay bor lağırga oğaymaq güne bildibettik ahar. Çağız ayı ebi yürekleri eti qanı huğunlarar jarıkları tereyeldir. Qaz birdi oğu oynayan körülen çünkü yer yeni bilbet. Bu günlerge manna uolanlar Respublikadagı ağıların finalistara sınyanallar. Setten argo turavut, onna taqsamın toatay. Utrinye zariyatka dem bolar. Prisidaniye, ton etpitin iyi huğunlarar. Vremenet argı manna hovay, ton albaq toatay, konkursta in bolalar ay. Например, конкурс тохты. Өрәһәттәр кинәр ийм булыктан инәптер. Почти күнәй булалар. Кохон агытыгар сүйүстән тахса ул кытты келбит. Төһәдә бары арас улыстан сырытталлар, кинеләре кохону торган ноқты кагы, ие тылга хырсты буллах сыгын түмәтәрдәр. Бу неделе түмәгәр финал булган кыйлагы барыктыра. Чараным агорын керчигәр. Бар курдук, народым алага. Учталын кеме юлна хасылак Kızmina Kulina Nikolaevna bulurun etten ağam. Manna elbe kokonu gitti bir sihirin. Manna ben akademiyan gitti simya gülük bulurun. Oğuz İnyalan'ın teriyer Dorubiyat'ın tüpsarar kiyin keler ıydağı ületin nomlu torumdan olurur. Setinni 8 günütten surnalıstıkağı sığınnağ egeni teriyehtire. Onunla iye doydu butun kömüskü bar bütürüp bütte oğu Sinyalan'ar sürün bolğumtı uğurulluğa. Медиа вызов тен медийне направленияла сүрдәген тирене смена болар турар. Профильне смена боларын бытынан бу манна осколалар осколалардан активист оголдар уна кескел кагыт эдер корреспонденттер коллектере онукта бу беге именно мобилизацияга төбеспит эрженор бут оголорун эми сменага ыңырабыт. Ирдебил бытынан ого төрөп бүтө анал баяннан жайыга кыттыбыт бийтер онно сулуспалыр болоктак. Лагырга 6 саахын Алтайы аспыт кырышанлардан сагылан 10 астыргер дерис астак оголор ылыктыра. Күхүнгү күхүнгү саскы бремега Сосновый бор центргер оны серустара сунтар улухун санторигер сменалар арылыктыра. Сайыңа түгер саха сирин лагырдара барыл электре. Басқа путевкаларга төрөп бүт МФЦ-гә заявление сурыяр. Аны тагына бу заявленияны госуслуга нөңөт олорок кысып. Онан Ирдебилге хапсар ыылыгота лагырга 14 күн устата жыл кая багар кемегер босқа сынынар өрөнөр бараптак. Ого сынылыгын терии тула ыйтылары сүй сүрбе 2 вебсай сухал нөмерге 10506-999 өрөк онда наука министри сибетин келим нөмергер билсе кысып. Татьяна Филиппова, Павел Пахомов, Саха телевидениеде Жокускай.
Asmet nedeli usta keten körünen Orvinan ılcı Respublikağa epidemiologiske kirbini kohar büt, bu manlık çinçini Rospotrebnadzor salalta tanırdı. Belgin salgından targanlar virusuna yürü el bir keme, uopsaya 12'den çeşit 111 keye sütüldü büt. Sürünnen para grip, onna ırka virus targan büt. Yürünü kaptatar inyitten kün bügün savi grip, onna Ultrix Quadri bığılır vereller, bığa kolan nehelene 6-11'ına kabıllığa. Восточный космодромдан Көппет Союз 2.1Б ракета тобогун бүлүү улугун үгүлөтүнө элегиттен онтан таса көстөк серге коргочмак үрагынаттыгар булулар. Ракета бытар хайын 2 күн устата вертолётунан көрдөтүлөр, обсе 10 километр ен насири керидилер. Бул улубут фрагмент ракета уматыгын бага болар, белетанетер буллакка ракета 6-ны хүббекки күнүгөр Ганец М-19Д космический аппаратор орбитага тарбыда. Бирок бүгүн Россия спутниковой белогун каңаттан индикетин широкополосуна интернет кагын күйүрдүүлөтө барыктак. Отчетугар аппарат көмөлөрүнөн Сыпра кагын сите тухаммакка олор региондору кабыктыра. Бүгүннөргө Москвага уху келенүрдүк өрөктөрүн кыгаларын истергер приоритет 2.30 ден федеральный программага кыттарга конкурс бүгүнөн сүймердеген болунаста. Онна хүрбе үрдүк өрөктөрүн эгер кирсен сага сериттен кыттыбыт Арктическое государственное агротехнологическое университет 2.30 жылга дере сайдар программатын көмскөтө. Бутунан Арктика государственное агротехнологическое университет инновацияга онун научный үлөгө проректорун эбенен толорочу Константин Револьевич Нифонтов бүгүн бийгеге сейли билинери. Константин Револьевич, дорабы. Дорабы. Бастатан туран үрдүк өрөккөтө эги агроурбанисттери, зооинженердери, агрономдору, ветеринар брастары, оюр кайстыты экономика специалисттери белемнен тахарыга аналар программаны белемнире бит. Детутуунан кылгысык бийге билинериңер. Сәп, бейі университет бұд, осайынан бейінден таққа программаны беретер. Ол егер орты бөлікті бар, үлдікті бөлік бар, онына аспирантурамия бар. Ол онына бұйыл, онына аныскы ғылға бейі бұламыдынан өсі әбей бөліктері айық бұд, онына тоқы келер еқ бет, бөлікті келер еқ бет. Ден ханы бұд, онына тебіле классическа түрлі соңына бөліктер балар, деп бітеріне агроном, зоотехниктары, олары маңдық сайынларан, ана қайскалары келерін әме әбен бөліктері еқ бет, студиянлар еген. Саңа спесиалистері дейін бұдыр? Әте, ханы дейін білген бірді цифризация еген, олып түгер күске программалдың күйілден үйрәдің үсті әбен берікті әқпеді. Дәні тұдан университет сайдар программалдың тосқолығыр үст қайысқаның тұрмына бүкіт. Арктический агробиотехнопарка ден, өйдіғақ негелі суда, әршесінде бейіне салының территорияты, онына карбоновай пермелер. Бұ аты түгі, онына етінде қайда өлі әрі жағы. Тұн офсайынан бейі стратегийскі проект агробиотехнопарк ден аттанар. Ол егер ұжы тоқтар келелер, екі проекттар келелер. Умное село, блин, пикуду, на карбоновой ферма ден. Блин, углеродный след ден, чуть гуле это делал, бегетере. Бегет, но были программа, которые делают, рабочая группа, правительство, кенигар, о, ну, имею в виду, это делают. Антон был агробиотехнопарк, это не бегет правительство, бегет камелевый кордук, эти сильные, то он не имеет камелевый кордук. Хептер, когда мы брали бігі білі агробиотехнопарк бұд структурна подразделение университет кені көдік болар. Ол егер өлбәк кластырдар ағылық тақтар. Онына білі түйгерін, үлігіттерін сайынларар көдік инпо, институт повышения квалификации көдік әмей ұйықта бұд, непрерывное образование дейін білін әтелдер бұдда. Ол тоқ бұдын хайынлар бұд, образовательный түні. Онна научный тентилерими хэтті проекты бербіппет осайынан. Онны балық өрілтәген бар, тебілі тұх қағайсатын көрер тұх бар, генетика селекция түнін әме көрәбіт. Онна инженерный АПК, инженерный технологиялы өрілтен бейі механизацияны инсайынлар құдық болыр. Олар ата, эти проекты бар, наукатынан чинтен баран салғы,
Bu oluqqa kildiri? Oluqqa kildiri, oluqqa kildiri evit. Ondan manlık doğunan xayıbıd. Внедрение технологий ден производства кидер эвит. Константин Револьевич бияка бири битер келен кыттынын бүктер мактанабыт. Үлөгөт эрси дини барап. А мактал. Билрин эреси баята түспүт оскола интернат жетин тутута 16 бирене ситте жокуска корот покровской дир солун онус берсе тегер тутула турар оскола интернака мөлтөктүк саңарар оглор сомсоктара. Onca konuktağıta silahı berilli bir ebiyekke tutu nirgitçi ıtılır. Ekaterina Mosova materiala. Toğuk onu sığlardağı internet jeni arı serkeksiten sürbetçe ulustan sığlcaroğları manlı çoğukaydık sağırarga kepsiterge uyalılır. Kolban 100 toğuan tüet verinetçi barıttan 30 tüerde oskola mojağıtın büküğün atılabıd. Dabır şkola programmatından biheka interaktivni stol kelbite, onunla biheke bolana koreksiyonu jaspıdıgır. Direktibet ebitten kihe, ol predmetler bolana logopediya, произношение, развитие речи, онна логаритмика. Настя Карабейникова Олимпик скрахтегитигер республикага кайбытам. Россия түргетигер 8 местени ылбытам. Настя күн көмүс толбонун огуру аннан оюлан, келер саз кең артыкка корсун анынықтак. Мы ждём новую школу. Чтобы еще больше развиваться. У нас очень много планов. Кескиллях торум баргасана субүкөстөр улахан тутууга туалар кериңнеяк. Таас урагай икемен деменнеяга сүй сүрбе местелях оскола болуагам. Уандан такса хонуктаата ону сылытан ирже үле эргиен олорор. Осталось установить потолки, покрасить стены и роспись, дизайн. Оскола маңнайгы этегер кеңес остолубой оңғылубуд салгы бардаққа 13 метре үрдіктеяқ, ағыз метре туаралақ әрчілер жарықтанар салаға кейреғін. Онтын 2 мен девенге оғылары үйретері кластар анырын турор бұттар. Сүйіс местілеқ интернат бүтері әме қыраттан еңнен турар. Манда олаттар кіргіттар үз этегенен олар уақтырам. Интернат үйіс мендемені кіргіттарға анамыд, манна келер 11 қоғынан тарғағықтаран, білген бейгі бейіс нөмерде қосқы кейді бет, кіргіттар олар-оларын бұғыдынан манна сырдық өңінеқ ленолиумлары тәлгеті ақтара, әркенлерін әме онлық сырдық өңінен оңыр уақтара. Уэрақ күғата сударысты уанна бизнес күттігіс үлетінен сетен қотон әрер. Бүгін сарсын музыкальный аппаратуралары сөйкі ақтырым. Ол кенне парталары, ол апостору, дуаскалары ағалан таңғы ақтырым. Бұл рүйіні национальный проектінің әтті мүлен күрдік сумалақ абрудуіне бұппыт, именно логопедическа и коррекционна. Инәнім үшталар бұт, оғылым бұт, отустыры үлелерге білемнер. Саға сірегер мөлтөктік саңарар оғыларғы аналлақ оскола 1906-17 сыллаққа тәрілі бітем. Иннегінан 5-5 сыллақ бәлге кемі көрсі, бұсыл ақсынне ұйығар саңа интернат оскола ұрақтан сандарығы. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Ленске көрәтігер ан бастықтын нерейі көрәрестер комплекс арайдылар, 200 нерей бейттенгенен көрәрестер тұтуыны бірағылы бұт әбейгі туғанан сөргіттілер. Саңардар үлені ұйтарға 12 миллион солқобай ұғылынна торбостыры кәлеріне делаға келлер еқтірі. Оннан аң үлігіттер қайы ұйы түмілінділер, инникетін бұ манна әккел үлігір бұлан бар. Ол інттен комплекс тәлгіғетігер бойыны тұтылған түміктенен әрір. Опсайынан Батамай қағайысты өкеліңі сылырға үйкке бұланы білі ұлатынларда сылға ортатынан миллион тонна үрін елгені үйір. Әйілгі сылға өсі бұлан бұғытынан 205 төбеғі саңа комплексі үліға келдер еқтірі. О Батамайға алта основной даяр көлелер, бір подменнай бар. 264 төбеғі өнір, онына субайдар балылыр. Бұтиханға 200 төбені ұйтары тұрабыд. Сағап сірі бүттінекен тұттар үйәе білі ұлыттан түртті ақ, народный поэт Петр Николаевич Табурокап сөз бейін сағын білететтер әйінлер күні түрәбіт сәріттен ұлтыттан өргөт нәйлегіттен сағылына. Мантанан осколы көмінағы оғыс аға ұрғыға онына үрі болан көппіт қоғынлары айылы бұт ұйетігер нам нәйлегер ұтылынынар. Александр Адамов, салғыр. Петр Табурокап өргөт нәйлегер ұчыталы сылдан ағада өдетін көміскі бағатынан барарын тұғынан түрдіс түгілін сұрғы бұтығар ұлынан тұғыбыя өргет ұчаттарын қытта сәрігі бар бұт бәліға себекке жербетін ұрдылар.
Manın bir ayda ham bar bujonton. Olaq ağayaq ki ordu bu da debite. Hete üksə Stalingradka herilles bittire. Beter Tabarokov Evgeniya Vasilyevnalın çıraqtırından səbəblən gəl bolan sərigə varır deyir. Yuka qalır bit Evsey Prokopyev batılma jetin gördülər. Manı sörkütən tümel uhayba ngorur tuğunan turum nastılar. Herigə kergenden atarar. Atarım baran bizge men mana herigə көттөн сылгытындан калбидин манна көрсө биттер романда. Бетер агата табуро Никола оголорун үйрактан оңорттары, бултак алтак сертен үргөттөн урган эхлегер оголор иңелери түрөбү талаага кар көрөн агалар. Бу Петр Николаевич иңете бу турар. Бу урулар бутун барытын маннык катскалардан чоко болгон оголорго тийдин демин киллердим. Үгүс кохондора кынат болон көпөт намын нехлегер кине атын сүгөр орто школа ага суроктор ыттылар байнайга тухана күрөктөр эмие болдулар. За отличие ден бу Петр Николаевич Табуроковна Евгения Васильевна Наговицына атынан хамайлухан түнгүн сынага өрүнөр оголор бутугар бир эмие туттаралдар. Бу улугу ититик тапстан оголор бутун белетигер кине хага Жон Серге ити тапталдын беги Çatlara gördüğüt pasiyenleri gör, tepsir kapsan, oğul ne diyen edebil. Übüleyde aktarı hener manan tümükten metter. Ulusput teriltelerin yürünatçilerin ardıları gör, salganan barır. Teriyatçiler bir bağlarından Beter Taburukov, kihi sürağar bığırı gör, sayoksan kiyirer, turuyuların uğusaran kiyine oğullan taksara bolır. Kini ata salgı üyetetille turu ete. Aleksandr Adamov, Sağa Televideniyete, üyehebülü. İran komandata vizata tabıllan bu bətinçətən sağalınar Dimitri Korkin turnirgər kıttar bolla. İran tustu dirjavatından bilər onan kıttaçılar qada, körəçilər qada ulaqan intereyi vəskətər kürəkte hitin ağının ürdətiyə. 2019 yıllağa Jokuskega ıtılı büt andoy dükubagar İran komandata ikiz bolan turar Roman Dimitriyev Dimitri Korkin turnirgər İslam Respublikatın bəğüstəri əlbəqtə kıttan miyestelhen turarlar. Bu nedelaga ıtılılar tustu köbürgər İran'tan 6 sportsmen kıttığa oluhigər Азия 2 төгүлләк чемпионы, Андой чемпионатын призёры, Андой кубогын 3 төгүлләк кыйлага Бехнам Эхсанпур бар. Санатар боллакка буйнына Куба бегостыра келбиттере, Бурятия, Тыва, Красноярск край командалары сагысырын түстүктөр кытта жарктарын салдыла. Все хотят выиграть. Хотим тоже выиграть. Даже наши соперники, и это общая работа мы делаем. Даже наши вот хозяева дома тоже хотят выиграть. Первый раз такой сбор все регионы собирали. Призовые хорошие, там поощрительные, как бы. И тренерам есть, и спортсмены, ну, и все готовятся. Соревнования будут сейчас очень такой жаркие поединки, ждем. Бүгүн сонун мөдөтүн ник, атаңга сылжын көрсө кадери.